dechrau rhoi fel un cys ar diwedd y negeseuon. Weithiau bydde fe'n rhoi calon, un neu ddau neges ble oedd wedi galw fi beb. Fi wedi dod i Lundain i gwrdd â dyn sydd wedi cytuno i siarad â fi os geith e aros yn anhysbys. Nath e gwrdd â Huw Edwards am y tro cyntaf pan oedd e'n perfformio mewn cyngerdd. Roedd e'n ddisgybl ysgol chweched dosbarth 19 oed. Mae ti yna gyda dy ysgol di? Ie, fel ddisgybl ysgol, so... Bydde fe wedi gwybod na? Ie, o'n i'n gwisg ysgol fi. Oedd e wedi dod lan i fi ar diwedd y cyngerdd, oedd e wedi dweud helo, a dweutho fi oedd y perfformiad yn rili dda. Oedd e dweutho fi o'n i'n talentog iawn. A oedd diddordeb da fe wneud rhyw fath o cysylltiad â fi. Fi wedi gweld lluniau o'r cyngerdd lle roedd Huw Edwards yn arwen. Yn ôl Emyr, neu dienw go iawn, gath e gynnig gan y cyflwynydd ar ddiwedd y noson. Oedd e jyst i dweutho fi os o'n i moyn dod i Llundain i cwrdd â fe. Gallai fe roi fi rhyw fath o to yn y BBC, a efallai cwrdd â cwpl o gysylltiadau cerddorol. So... Felly oedd e'n cynnig i agor drysau ti i gyflwyno ti i bobl eraill, ie? Ie, yn enwedig da cerddoriaeth. Dyna beth o'n i'n meddwl. Be nes ti feddwl o hwnna? O'n i'n meddwl, exciting. Ar ôl dilyn y cyflwynydd ar Instagram, nath Emyr anfon neges yn diolch am y sgwrs yn y gyngerdd. A dros y misoedd nath ddilyn, bu'r ddau mewn cyswllt. Rwy'n i wedi gwirio bod y negeseuon wedi dod o gyfrif swyddogol Huw Edwards. Natur y negeseuon, shwt oedd e ar dext? Oedd e'n rhoi fel cys ar diwedd y negeseuon. A chalonau? Ie. O'n i'n galw fe'n chi, fel rhywun henach. O'n i wastad wedi dysgu hwnna yn dysgu Cymraeg. A parch? Am parch. A wedi dweud fi, drop the chi. Gyda Huw Edwards yn addo agor drysau iddo fe ath Emyr i gwrdd ag e yn Llundain, lle nath y darlledwr i dywys o gwmpas pencadlys y BBC. Shwt oedd e'n cyflwyno ti bobl eraill? Pwy o ti? Oedd e'n cyflwyno fi fel rhyw fath o... fel rhywun mae fe'n nabod a mae fe'n moyn helpu fi neu rhywbeth. A oedd e'n camol ti i bobl? Oedd e'n dweud o pobl oedd da fi talent cerddorol. Oedd e wedi dweud fi gallwn ni efallai cysylltu eto, a oedd e'n nabod pobl. Oedd e'n gallu rhoi fi cyfle i perfformio mewn cyngerddion bwysig o gwmpas Llundain, ond doedd hynny byth wedi digwydd yn y diwedd. Mae Emyr wedi dangos negeseuon i fi lle mae Huw Edwards, sy'n bron i 40 mlynedd yn hŷn ag e, yn ei alw'n big boy. O ti'n gweld hwnna'n rhyfedd? Galw ti'n big boy a bod ti'n ddisgybl ysgol? Fi'n credu mae fe'n amlyg oedd e'n grwmo mewn ffordd. Oedd e'n trial tynnu fi mewn ffordd. Oedd e'n cofio oedd e'n gofyn fi cwrdd â fe, oedd e'n dweud fi, ond pai becso os ti ddim yn gallu, a cwpl o kisses. Fel nawr rwy'n edrych arno fe. Mae fe jyst yn chwarae dy fi. Mae fe'n dweud fi, pai becso os ti'n gallu dod, ond really, mae fe'n moyn fi ddod. Ond ar ôl siarad am fusoedd a chwrdd yn y BBC, daeth y cyfathrebu rhyngddyn nhw i ben. Oedd e wedi stopo ateb negeseuon, a oedd e wedi stopo dilyn fi. Oedd e jyst i colli diddordeb yno fi. Fi'n meddwl, wel, o'n i ddim yn rhoi beth oedd e'n chwilio am. Mae fe'n amlwg oedd e'n trial cael god o fi yn grwmo fi. A oedd e ddim wedi gweithio i fe. Rwy'n falch am hwnna, ond just manipulative completely.